Gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda President William Ruto kwĩkĩĩthya kana nĩwalekya ilovia ila masivitalĩ ma kĩmbene kana ala ma private ila mataĩte. Aineena Kangundo, Gavana Wavinya nĩwaweta kana masivitalĩ maingĩ me vo ala me ungu wa makanisa methĩĩtwe na maũmũ maingĩ na kwingĩvĩwa nĩ makoani. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũnini wa Gavana Francis Mwangangi, aiweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko nũtambaĩkĩte kumana na kũkwama kwa ilovia. Atongoi aa elĩ ĩngĩ nĩmenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ mamine mathĩna ala mekumĩlĩte mbunge ĩno vate kũlikya gavana wa Masakũ mathĩnanĩ moo. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Matetani, Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana masivitalĩ maingĩ na mũno mũno ala ma kĩene methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nĩkwĩthĩwa mena makoani maingĩ na mataakwata ilovia kuma kwĩ silikalĩ nene, kwĩthĩwa inandũ sya ũiiti syĩthĩĩtwe ivĩngĩĩsĩkĩte mũno na kũlea ũkwata ilovia ila maĩlĩte ũkwata. Vaa endekethya President William Ruto ekale nthĩ na ene masivitalĩ aya na kũmina mathĩna ala mamethyũlũlũkĩte. Masivitalĩ maitũ maingĩ ma Catholic mena thĩna nũndũ maiĩ kũĩvwa kyaũ? Mbesa. Namo andũ aingĩ manategemea masivitalĩ ma kyaũ? Maitũ. I'm asking His Excellency, President William Ruto, please let us look at the private hospitals that are genuine and let them be paid. Because even we as counties, we are finding it very tough. You know, our hospitals are overflowing with patients. But if the missionary hospitals are working, it removes a lot of stress from the mainstream, from the government hospital. Ndio huku na sisi kwa county tuachwe kupatwa na pressure, kwa sababu tuko na pressure ni nyingi ya kubeba kila mtu, kwa sababu kila mtu sasa, kwa sababu hawa wamekataa kuchukua SHA, kila mtu sasa anakuja kwa county hospitals na inakuwa ngumu kwetu. Kwa hivyo ningekuomba tafadhali, Mheshimiwa Rais, uangalie hiyo, because it is our people suffering. The people you're leading as the president are the same people I'm leading here. Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aweta kana ũthũkũmi wĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na masivitalĩ kana silikalĩ sya mĩtũkĩ kũlea ũkwata ilovia kumana na mathĩna aya me silikalĩ nene ma kũlekya ilovia syĩ nzele kana kwĩkala na ilovia ithi mavinda maingĩ. Vala tũnongeletye ta kanisa nĩ serikali. Nũndũ ndyĩsĩ embwe vaa mwĩna sivitalĩ wa mission, ũndũ ũfunctionea, embwe wĩna ndĩni na government. The same, same way, now'o twĩna thĩna kwa devolution. Taembĩthya mbesa isiũka, maũndũ maingĩ kũũ kumembwe me mathũkũma. Gavana, wendi wake nũndũ nĩ pro people. I'm sure wendi wake na wendi wa kĩla mũndũ vaa nĩ kĩla wenda waĩlĩte ĩkwe serikali ũkekwa. Lakini today there is a challenge. Ndiĩsĩ nĩ uchumi ũiliwe, kana serikali nene yothe iliwe, kana ala mamĩtongoesye mama, I don't know. Twĩna karibu titwathi mwai wa kana tũtakwata mbesa ila syaĩlĩte ũkwatĩkana kuma national government ikoka. Na itevo, gavana ũũ nũkwendekana athũkũmi aa wĩ namo maingĩ mbee wa 7,000 aive. Nũkwendekana sivitalĩ ũla wa Kangundo na sivitalĩ ila ingĩ simbwe syĩ ndawa. Nĩkwendekana kĩw'ũ na malelũ everywhere. Gavana Wavinya ĩngĩ nĩwaweta kana amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ mena ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maũndũ moo ala methyũlũlũkĩte kana makonetye mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, na maĩle ũmũlikya nthĩnĩ wa ngusanĩsyo syoo kana maũndũ onthe ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya. Ateo kya vata nĩ kwĩw'ana na spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũmũthĩna mathĩna moo. Vala nye nũkaa ũlikana na county na assembly. Na wĩa woo nĩ oversight. Kũsisya project nĩkũniwe na nĩkũniwe nesa. Yu ĩ, mathi kũemanĩwa county assembly ĩ, nye nalikĩla va? Maemanwa na mũnene woo, nye nalikĩla va? Maina mĩtalatala yoo ya county assembly, yondũ syĩndũ syoo syaĩle kwĩka ata? Kwĩkwa, na syĩndũ ila meũ complain. Nũndũ ngalĩ ĩno yakwa ya executive, tyo nĩkwataa complain kwa raia? Ĩ? Yu nye naĩle kwĩthukĩĩsya raia, kana naĩle kũka kwambĩsya kũkita nenyu? Ndyaĩle ũmwĩthukĩĩsya. Vala nĩtonya kwĩka ngeka ata? Ngeka. Ũũ ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, nake aiweta kana kĩĩ ti kĩndũ kya ũlikya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, na ĩndĩ maũndũ ma ũteti ala maendee na ũneenewa maĩle ũkonw'a ngavana kũkonya kana kũlikany'a maũndũnĩ onthe makonetye mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ. Kĩla mũendeesye kũũ assembly, mũpambane huko. Wacheni kuweka gavana ndani. Yo na mwai Malindi mwakũna syĩndũ ingĩ mwoka kũũ no gavana. Mwatembea mũiona kũmweka na kũno gavana. Mũithi mũkũne syĩndũ syenyu assembly, nũndũ mwĩkw'a nĩsĩ mwĩ independent, na mwĩ na capacity, mũisakũwa nĩ andũ aa mũtatona. Na ngavana, vai vandũ katibanĩ vekwasya ngavana, unless mũmwĩtie, vai vandũ ũnoasya alikĩlĩĩle. Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea na ũweta kana nde na mũvango wa ũsiĩĩa kana kwananga mĩlatĩ ya silikalĩ nene ta waki wa iwanza na masoko. Ateo iwanza mbingĩ ila syambiwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Masakũ syĩthĩĩtwe na makoani, na aendee na ũnengane mathangũ ma ũthesya ũngĩ wa kana maũvoo onthe ala makonetye iwanza ithi no kana mathũngũlũlwe nesa mbee wa kũendeew'a kana kwakwa nĩ silikalĩ nene. Nũnthĩnĩtye mũno MCA wa vaa Central. Na nyie kembwe ndenda ũthũkũma nakwa. Nyie ndina thĩna. Ndyĩtya kula netisye nĩ kyaũ? Na noka nĩ na deputy waũ? Wakwa tiw'o? 2027 inyie mũkakũlya makũlyo. Ti inyie mũkakũlya makũlyo. Mwĩkũlilye borehole ya Bondeni ĩripewe. Kĩw'ũ mũyũnywa ũmũnthĩ. Number one, vai mũthenya ona ũmwe tũtakaũngama na ĩkanisa. Na ithyĩ mwĩw'aa bishop atwĩa left nĩ kyaũ? Atwĩa right nĩ kyaũ? Bishop atwĩa jump, tũimũkũlya how high. No yĩw'a ona aheshimiwa amwe, mũndũ ayũkĩla akanena, akanena, akavũa ĩkanisa. Andũ ĩmatũnge mĩtwe nzama. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.